kolmteist Niguliste kiriku peaaltari retabel , Lübecki meistri Hermen Rode töökoda . tuhat nelisada seitsekümmend kaheksa kuni tuhat nelisada kaheksakümmend üks . Eesti Kunsti Muuseum . avatud kõige pidulikum vaade . kirjeldustõlge . Niguliste kiriku peaaltari rettaabli täielikult avatud vaate üldmulje on suursuguselt särav ja kuldne . rettaabli eesseisjale avaneb vaade neljakümnele nais- ja meespühaku kullatud puuskulptuurile . ka pühakute selja taha jääv taust ja nende peade kohal kõrguvad baldahiinid on kullatud teos muutub muljetavaldavalt hiilgavaks päevavalguses , kui päikesekiired kiriku kõrgetest akendest sellele langevad . nii jätab retabel meeliülendavalt pidulikku ja samas väga sooja mulje . retablil on skulptuurid paigutatud kahte ülestikkusesse ritta . kõigi pühakute kohal on ažuursed ehk pitsilised nikerdatud paldahiinid kus korduvad koodi arhitektuurist tuntud elemendid . pühakute skulptuurid on üksteisest eraldatud peenelt nikerdatud keerdsammastega , mille kapiteelidel seisavad filigraansed värvilised kuldses riietuses pisifiguurid . mõlema rea keskele on paigutatud suuremad skulptuuri kompositsioonid . ülemise rea keskel õnnistab Kristus kroonitud neitsi Maarjat . Nende kõrval seisavad kaksteist apostlit , kuus paremal ja kuus vasakul pool . Apostlite rea lõpetavad vasaku tiivaservas Püha Nikolaus ja parema tiivaservas Püha Viktor . alumise rea keskel istuvad Püha Anna ja Neitsi Maarja koos Kristuslapsega . Neist kummalgi pool seisab kesktahvlil kolm meespühakut , vasakul Reinold , Plaasius ja risti ja Johannes ning paremal pearingel Miikael , Laurentsius ja Püha Jüri . alumise rea vasakpoolsel tiival seisavad neli Märterneitsit , Apollonia , Dorotea , Barbara ja Alexandria Katariina ning parempoolsel tiival neli Naispühakut , Maarja Magdalena , Gertrud , Birgitta ja Tüüringi Elizabeth kõik skulptuurid on kullatud ning nende rõivaid kaunistavad rohelise , sinise ja punase mustrilised peenejoonelised maalingud . taimemotiivid pühakute rüüdel on erilaadsed ja mustrikordust esineb harva . seejuures ei hiilga kõik skulptuurid oma algsel kujul , sest osa neist on konserveeritud ja teised siiani kaetud sajandite jooksul kogunenud mustusega kõik skulptuurid ei ole ka säilinud terviklikul kujul , sest sajandite jooksul on paljudel neist kaduma läinud detaile . peamiselt on hävinud pühakute atribuudid ehk tunnussümbolid , kuid nende hävimise põhjus ei ole teada . maalide ja skulptuuridega on kaunistatud ka predella ehk retabli jalus . Predella on skulptuurikapist neli korda madalam , kuid avatud Predella on sama lai kui retabel tervikuna . avatud Predella on pühendatud pühale hõimkonnale . Predella korpuses seisavad poolfiguuridena pühakute skulptuurid . tiibadele maalitud neli perekonda on neid Simaria emapoolsed sugulased avatud retabli vasaku tiiva ülemise rea esimene skulptuur on püha Nikolaus , kes juhatab sisse apostlite pika rea . teda on kujutatud hallipäise piiskopina , kellel on õhetav nägu ja hall habemetüügas . Nikolaus teeb oma valges kindas parema käega õnnistava žesti . vasakus kinnastatud käes hoiab ta tipust keerduvat kõrget karjasekeppi . Nikolausel on peas piiskopi peakate ehk mitra ning seljas kuldne punase voodri ja suure kuldse ristiga kaasula ehk käisteta ja eest ümara allservaga liturgiline rõivas , mille alt paistab kuldne musta mustriga dalmaatika , mis on allapõlve ulatuv lõhikutega liturgiline rüü . Dalmaatika all kannab pühak pikka ja lihtsat valget alusrüüd albat mille allserv on palistatud kuldse paelaga . Nikolausele järgneb paremal apostel Matteus , kes sarnaselt Nikolausega kannab ülestikku valget albat , kuldpaelaga palistatud talmaatikat ja kuldset sinise voodriga kaasulat . Matteusel on laines lühikesed juuksed ja tumedad vuntsid oma vasakus käes hoiab ta suletud raamatut , mille kaas ka on täringutahuga sarnaselt kaunistatud viieneediga . tema kõverdatud parema käe sõrmed on sajandite jooksul hävinud , ent algselt hoidis Matteus nende vahel oma pühakuatribuuti sulge . Matteusele järgneb apostel Bartholomeos . tal on süsimustad lühikesed laines juuksed ning krussishabe ja vuntsid . Bartolomeos kannab pikka kuldset must ja mustriga rüüdi ja kuldset punase voodriga paljumi ehk nelinurkset suurt õlgadelt allalangevat kangast . see antiikajast pärit rõivas kordub pea kõigil apostli figuuridel . Bartholomeuse rüümuster , mille motiivides kordub jadana kuldse ümmarguse südamikuga must seitsmelehine õis , sarnaneb veidi mustriga neitsi Maarja kleidil . Bartholomeos hoiab oma kõverdatud parema käe sõrmede vahel suletud raamatut , mille õrnrohelist kaant kaunistavad viis täringusilmadega sarnaselt paigutatud neeti . pühaku vasak käelaba on hävinud , kuid varasemalt on ta selles hoidnud lihuniku nuga . Bartholomeusele järgneb apostel Toomas tal on helehallid kergelt plokkis juuksed ja pikk kaheharuline habe . seljas kannab ta kuldset tumesinise voodriga mantlit ja selle all kuldset vöötatud pikka rüüd . rüü punases mustris on näha peenejoonelisi rombe , mille keskel on vapiliiliad ehk iirist meenutavad motiivid . oma vasakus käes hoiab Toomas neetidega kaunistatud punase kaanega raamatut paremas käes , mis on küünarnukist kõverdatud ja vaataja poole suunatud , on pühak algselt hoidnud oma atribuuti ehk oda . Apostel Toomasele järgneb retabli kesk tahvlil püha Andreas , keda on kujutatud pikkade laines juuste ja habemega . tal on seljas pikk vöötatud rüü , mida õlgadel katab paljum . Andrise kuldse rüü muster on maalitud peene musta joonega ja kujutab peegelpildina seitsmelehelist motiivi , mille keskosa meenutab granaatõuna . Andrease käed on küünarnukist kõverdatud . algselt on pühak oma käte vahel hoidnud oma sümbolit , kaldristi . seda X-tähe kujulist risti , millel Andreas suri Märtri surma , nimetataksegi Andrease ristiks . Andrease kõrval , paremal seisab apostel Johannes , keda on kujutatud noore mehena ja erinevalt teistest apostlitest ilma habemeta . Johannesel on lühike lokkis punakas potisoeng . oma parema käega õnnistab ta karikat , mida ta hoiab oma vasakus käes , seljas on tal kuldne maani ulatuv rõivas , mille lopsakas punane muster koosneb seitsmelehisest kuldse südamikuga taimemotiivi kordustest . pühaku õlgasid katab kuldne sinise voodriga paljum . Johannesele järgneb paremal apostel Peetrus , keda on kujutatud palja pealae oimuloki , lokis juuste ja habemega . oma vasakus käes hoiab ta raamatut , mille kaant kaunistavad täringu silmadega sarnaselt neli neeti rusikasse surutud parema käe sõrmede vahel hoidis pühak algselt oma atribuuti võtit , mis on hävinud . Peetrusel on seljas pikk kuldne rüü musta mustriga , mille motiiv meenutab ananassi . retabli kapi ülemse rea keskel õnnistab Jeesus Kristus oma ema neitsi Maarjat . Nende kohal on peenelt nikerdatud võre ja teravkaarsete ehisraamistikega baldahiinid . kujutatud stseenis on Jumalaema kroonitud taevaseks kuningannaks . Neitsi Maarja istub vasakul ja Jeesus Kristus paremal pool . mõlemad istuvad lihtsatel pinkidel . Jumalaemal on peas kõrge kullatud kroon tema pikad kuldsed lainelistes lokkides juuksed langevad õlgadele , nägu ja kael on valged ning põsed õhetavad roosakalt . pea on veidi paremale kallutatud ja pilk alandlikult maha pööratud . jumala ema on Jeesus Kristuse suunas palveks kokku pannud oma käed seljas on tal kuldne kleit , mille mustris korduvad jadana ühendatud mustad , kuldse südamiku ja viie õielehega lille motiivid . Neid simaaria õlgadelt langeb voltidena alla pikk kirsipunase voodriga kuldne mantel , mille hõlmad katavad voltidena ka pingipinna Maarja külgedel . jumalaema kõrval paremal istub Jeesus Kristus tal on tumepruunid pikas laines juuksed ning tumelokkis habe ja vuntsid . Kristuse punakate põskede pale on suunatud taeva poole . oma parema käe on ta tõstnud küünarnukist üles , tehes välja sirutatud nimetise keskmise sõrmega õnnistava žesti . Jeesuse vasak käsi toetub maakerale , mis tähistab tema võimu maa ja taeva üle . Kristus kannab mantlit ja pikka alusrüüd . Kuldsel preestri mantlil on sügavsinine vooder . kuldne alusrüü ulatub maani ning sel on kirsipunane Maarja mantli voodriga samas toonis muster , kus korduvad peegelpildina paigutatud punased lehed , mille tipus on kuninglik liilia motiiv . Kristusele järgneb paremal apostel Paulus , keda on kujutatud laines juuste ja pika rullokkides habemega . pühakul on seljas kuldne musta mustriga alusrüü ja selle peal kirsipunane kullatud paljum . oma vasakus nüüdseks murtud sõrmedega käes on ta varasemalt hoidnud oma atribuuti mõõka . Pauluse paremas kõverdatud käes ripub kotina alla paumköites raamat , mille kaaned on kaetud üle raamatu ülaserva ulatuva kangaga , nii et raamatut saab paunaga sarnaselt kinnitada vööle . kangasiilud koonduvad Pauluse kokkusurutud sõrmede vahele ja tema rusikakohale jääb paunköite kangast serva ehtiv väärismetallist kuulike . Paulusele järgneb paremal Apostel Jaakobus vanem . Jaakobus kannab laiaääreset palveränduri kübarat , mida kunagi kaunistas kammkarp ehk Santiago de Compostela palverännumärk . oma vasakus murdunud käes on Jaakobus ilmselt hoidnud oma märtri surma tähistavat atribuuti mõõka . parema käega on ta üles tõstnud kuldse palveränduri mantli hõlma , nii et paljastub tumesinine vooder . Jaakobuse õlgu katab laikuldne mantel . mantli all kannab ta kuldset pooldesäärde ulatuvat alusrüüd , mille punases mustris korduvad kuldse südamiku ja punaste õielehtedega lille motiivid . jalas on tal madalad mustad saapad , mille sääred on alla keeratud nii , et paistab saabaste punane vooder . Jaakobusele järgneb apostel Philippus , kes pühaku atribuudina hoiab oma paremas käes endast kõrgemat kaksikristi . kõverdatud vasakus käes on tal kaanega vaataja poole suunatud neetidega kaunistatud raamat . Philippus on näoga pöördunud paremal seisvate apostlite poole , tema pead katab kuldne kapuuts seljas on tal kirsipunase voodriga rüü ja musta mustriga kuldne alusrüü , mis sarnaneb apostel Andreas rüüga . muster koosneb mustast peenejoonelistest seitsmelehelisest motiivist , mille keskel on granaate õuna motiiv . Apostel Philippusele järgneb Siimon , kelle vasakust murtud sõrmedega käest on kaduma läinud tema atribuut saag oma paremas käes hoiab ta kaanega vaataja poole suunatud neetidega kaunistatud raamatut . Simonit on kujutatud pikkade rullokkidena langevate juuste ja rullokkides poolpika habemega . seljas on tal kuldne tumeda voodriga mantel , mille hõlm on tõstetud üles ja koondub voltidena tema käsivarrele kuldset alusrüüd ehib punane muster , mis koosneb lehekeste paralleelsetest jadadest . Apostel Siimonile järgneb Juudas Tadeos . tema nägu on pööratud vasakule Apostel Siimoni suunas . oma paremas , aja jooksul kahjustada saanud käes on ta algselt hoidnud oma atribuuti nuia . juudasel on laines juuksed ning kergelt laines habe ja vuntsid seljas kannab ta punase voodriga kuldset mantlit , millega puuds katab tema pead . mantlihõlmade vahelt paistab kuldne alusrüü , mille must peenejooneline muster sarnaneb Peetruse rüümustriga . mustris korduvate seitsmelehiste motiivide keskel on kujutatud ananassi motiivi . Juudas Tadeusele järgneb paremal apostel Mattias . Matias hoiab oma kahe käe vahel põiki üle puusade ulatuvat hellepaardi , mis on tema pühakuatribuut . hellepaardi ülespoole suunatud tera toetub Matiase paremale käele . Apostlil on tume habe ja vuntsid , tema pead katab kangasmüts . seljas on tal kuldne tumeda voodriga mantel ja selle all pikk kuldne alusrüü , mille punane muster koosneb lehemotiivi kordustest apostlite ülemise rea lõpetab paremas servas Tallinna kaitsepühak Püha Viktor , keda on kujutatud punapõsise noore mehena . tal on roosakas-oranžikas potisoeng ja seljas kehasse töödeldud kuldne raudrüü , mille rinnakut kaunistab must taimemuster . raudrüül on põlvede , küünarnukkide ja kubeme kohal lisakaitsmed . Viktori õlgadelt langeb alla tumerohelise voodriga kuldne mantel . pühaku paremkäsi on küünarvarrest murdunud , kuid algselt on ta peos hoidnud kõrget oda , oma pühaku atribuuti . oma vasakus , langetatud käes , hoiab Viktor suurt punast-valge ristiga vappi , mis on tuntud nii Tallinna kui ka suurgildi vapina . Berett Aabli avatud vaate alumises reas on keskses skulptuuri kompositsioonis kujutatud istumas Püha Annat koos neitsi Maarjaga , kes hoiab põlvedel Kristuslast . Neist kummalgi pool on kolm meespühakut , vasakul Reinold , Plazius ja Risti ja Johannes ning paremal pearingel Miikael , Laurentsius ja Jüri vasakpoolsel tiival seisavad alumises reas neli Märterneitsit , Apollonia , Dorotea , Barbara ja Alexandria Katariina , parempoolsel tiival aga neli Naispühakut , Maarja Magdalena , Gertrud , Birgitta ja Tüüringi Elizabeth vasaku välistiiva vasakus servas juhatab pühakute rea sisse püha Apolloonia , kelle õlgu ja kuldseid lainelisi juukseid katab kirsipunase voodriga kuldne mantel , mille hõlmad on eestvaheliti . mantli all kannab Apolloonia pikka musta kleiti domineeriva kuldse mustriga . mustri motiivi moodustavad ümmarguse asetusega kroonlehed mille keskel omakorda on kolm liilia motiivi . algselt on pühak oma paremas kõverdatud käes hoidnud oma atribuudina tange , sest legendi järgi tõmmati tal piinamisel kõik hambad välja . oma vasakus käevangus hoiab ta raamatut , mille rohelist kaant kaunistavad viis täringusilmadega sarnaselt paigutatud neeti . Apollooniale järgneb paremal Püha Dorotea , skulptuuri parem käsi on küünarvarrest murdunud ja kahjustada on saanud ka vasak käsi , millel pole enam sõrmi . Dorotea on vasakus käes kandnud lille- või puuviljakorvi . legendi järgi teatas pühak hukkumise eel , et teda ootab ees paradiisiaed kaunite rooside ja maitsvate õuntega . seejärel ilmutas end kohalviibijaile Kristus , kes kandis lillede ja puuviljadega korvi . Toroteal on pikad kuldsed seiklisse kammitud juuksed , mis langevad lokkidena õlgadele . juukse piiri kaunistab tume ilupael . seljas on tal kuldne pikk kleit peene punase mustriga , kus korduvad seitsmekroonlehega õied , mille keskel on ananassi motiiv . üle Torotea õlgade voogab rasketes voltides kuldne tumeda voodriga mantel . Toroteale järgneb paremal Püha Barbara , kelle vasakule küünarnukist kõverdatud käsivarrele toetub kõrge helepruunide seinte ja tumesinise katusega ümartorn , mille ülaosas on kitsas vertikaalne aknapilu . vasakus murdunud sõrmedega peos on pühak algselt hoidnud märtripalmi . barbaral on Doroteaga sarnaselt lahku kammitud soeng , pikad rullidena langevad lokid ja juukse piiri kaunistav pael . seljas on tal kuldne kleit rohelise mustriga , mis koosneb granaateõunamotiividest , mille keskel omakorda on kujutatud ananassi motiivi . Barbara õlgu katab kuldne kirsipunase voodriga mantel . barbarale järgneb Püha Katariina Aleksandriast pühaku atribuudid on sajandite jooksul läinud kaduma . Katariina vasak käsi toetus algselt rattale . legendi järgi lasi keiser Maxent just ta piinamiseks tõmmata ogadega rattale , kuid vankriratas purunes ja neitsil raiuti pea maha mõõgaga . algselt ongi Katariina hoidnud oma küünarnukist kõverdatud paremas käes mõõka sarnaselt ülejäänud kolme Märterneitsiga on ka Katariinal soengusse sätitud pikad lokkis juuksed ja peapael . seljas on tal pikk kuldne kleit , mille punane muster sarnaneb Apostel Toomase alusrüü mustriga , kus peenejoonelises rombidest koosnevas võrgustikus kordub vapiliiliat ehk iirist meenutav motiiv . Katariina õlgadel langeb alla kuldne sinise voodriga mantel neljale märterneitsile järgneb kesktahvlil pühak Reinold , kes on kujutatud noore rüütlina . tal on roosakas nägu , punaselt hõõguvad põsed ja roosakas-orants laines potisoeng . seljas kannab ta kehasse töödeldud kuldset raudrüüd , mille rinnakule on peene pintslijoonega maalitud must ohaka muster . õlgu ja põlvi katavad kuldsed kaitsmed jalas on tal kirsipunased saapad , mille helerohelise servaga sääreosad on alla keeratud . Reinoldi parem käsi on küünarvarrest murtud , kuid algselt on ta käes hoidnud oma atribuuti mõõka . oma vasakus kõverdatud käes hoiab pühak vappi , mis on jagatud punaseks ja siniseks väljaks . vapile on maalitud kuldne tagakäppadel seisev flandria lõvi , kellel on avatud suu harali keelega ja püstiselt ülespoole looklev pikk saba . rüütelpühak Reinoldile järgneb Püha Plazios , keda on kujutatud piiskopi rõivais . tema tumedaid lokkis lühikesi juukseid katab mitra , mille parempoolne must lint langeb õlale . mitra keskel on vertikaalne kuldne pael ja sellest kummalgi pool väike punane rist . Plaasius hoiab oma paremas kõverdatud käes vöökohast laubapiirini ulatuvat tornikujulist monstrantsi . monstrants on katoliku kiriku liturgia riist , kus hoitakse Kristuse ihu ehk pühitsetud armulaualeiba . Plaasius hoiab oma kinnastatud käega kinni monstrantsi kõrgest jalast , mille kohal on nelja sambakesega toetatud avaus ja selle kohal koonusena ahenev teravatipuline kaunite nikerdustega tornike . oma vasakus kõverdatud käes on pühak algselt hoidnud oma atribuuti küünalt , mis on hävinud . Plaasius kannab seljas kuldset punase voodriga piiskopimantlit ja selle all tumedamustrilist dalmaatikat , mille serva alt omakorda paistab alusrüü alba , valge serv . Dalmaatika ornamendid meenutavad mustrit apostel Juudas Tadeuse rüül kuldsel taustal on musta peene joonega maalitud seitsme teravatipulise kroonlehega õied , mille keskel on ananassi motiiv . piiskop Laasjusele järgneb paljasjalgne ristija Johannes , keda on kujutatud vanema mehena . tal on pikad pruunid laines juuksed ja pikk krussishabe seljas on tal koreda nööriga vöötatud kuldne ja lihtne , peaaegu sirgelt langev rüü , mille alt paljastuvad tema jalad . vasak jalg ulatub põlvest saati rüü alt välja ja on justkui ettepoole astumas , nii et keharaskus toetub paremale jalale . Risti ja Johannese parem käsi on küünarvarrest murdunud oma vasakul käsivarel hoiab ta pühakuatribuudina raamatut , mille kaanel lebab väike valge lambatall ehk Jeesus Kristuse sümbol . retabli kapi alumise rea keskses skulptuurikompositsioonis kohakuti ülemises pühakutereas istuva Jeesus Kristuse ja kroonitud Jumala emaga on kujutatud püha Annat koos neitsi Maarjaga , kes hoiab oma põlvedel Kristuslast kolmikgrupp , mille kohta kasutatakse väljendit Anna ise kolmas , kujutab Jeesust koos oma vanaema ja emaga ning sümboliseerib Kristuse maist põlvnemist . mõlema naisfiguuri peade kohal kõrguvad peenelt nikerdatud baldachiinid , mis korduvad kõigi pühakute kohal . vasakul istub neitsi Maarja , kes on pöördunud paremal istuva püha Anna poole . Neitsi Maarjal on pikad laineliselt voogavad kullatud juuksed . seljas on tal kuldne kleit , mille muster sarnaneb Püha Bartholomeuse rüümustriga , koosnedes mustade kroonlehtede ja kuldse südamikuga õitejadadest . rinna kohal ehib kleiti ehtsast kristallist ümarpross , mille taga võis algselt peituda reliikvia . Maaria põlvedel seisab umbes kolmeaastane alasti Jeesus-laps , kelle välja sirutatud paremas käes on õun . tema vasak kõverdatud käsi on küünarnukis saadik hävinud . Jeesus-lapsel on heledad lühikesed juuksed , roosakas nahk ja punased põsed . Neitsi Maarja kõrval istub püha Anna , kes ulatab oma parema käega Jeesus-lapsele punapõskse õuna . Anna vasak käsi osutab tema põlvedel lebavale avatud raamatule , mille helehallidel lehtedel on näha musta kirjaga teksti . abielu naisele sobilikult kannab ta peas valget peakatet , mis langeb voltidena rinnale ja ulatub üle õlgade . seljas on tal kuldne pikk kleit , mille mustris kordub granaatõuna motiiv ananassiga keskel . Püha Anna õlgadelt langeb raskete voltidena alla tumeda voodriga kuldne mantel . keskse kolmikgrupi kõrval paremal seisab pearingel Miikael . tema oranžikas-punasel aines poti soengu juukse piiril on pael nelja kalliskiviprossiga . pearingel kannab kuldset tuunikat punase mustriga , mis sarnaneb neitsi Maarja rüümustriga üle tuunika rinnaesise on ristatud kaks kuldset linti ehk stoolat . Miikaili õlgadelt langeb alla eest kinnitatud kuldne tumeda voodriga preestri mantel . Miikail on tõstnud kõrgele pea kohale oma parema käe , et lüüa tema jalge ees abitult põlvitavat ja õnnetu näoga saatanat , kelle juustest ta on haaranud oma vasaku käega . nii kujutatakse teda saatana alistajana saatana pea ja keha on kuldsed , vaid säärtel ja käsivartel domineerivad punakad toonid . tema inetusnäos võib leida nii inimese kui ka looma näojooni , huuled on toruna suletud . sarnast grimassi on kujutatud ka saatana rinnal . sel on koera nina ja koon ning kõrvad , mis paiknevad saatana rinna nipude kohal saatan hoiab parema käega kinni oma kõhust , vasak käsi keha kõrval on langetatud . Miikailile järgneb paremal püha Laurentsius . pühakul on helepruun laines potisoeng ja hõõguvad põsed . ta kannab kapuutsiga kuldset tumeda mustriga tuunikat , mille alumise serva alt paistab valge alusrüü tuunika peenejoonelises mustris kulgeb rinnal peegelpildina korduv seitsme teravatipulise kroonlehega õiemotiiv , mille keskel on vaheldumisi kujutatud liilia ja ananassi motiive . Laurentsius on oma parema käega surunud vastu rinda avatud raamatu , mille helehallidel lehekülgedel on näha käsikirjalist tumedat teksti oma vasakus käes on pühak algselt hoidnud oma atribuuti , söeresti , märgina sellest , et keiser Valerianuse käsul piinati teda elusalt süttel . laurentiuse kõrval , paremal , seisab püha Jüri , keda on kujutatud noore rüütlina . tal on lühikesed ruuged juuksed ja põskedel punane õhetus seljas kannab ta kuldset kehasse töödeldud raudrüüd , millel on terava nupukesega põlve ja küünarnuki kaitsmed . Jüri õlgadelt langeb alla kirsipunase voodriga kuldne mantel . Jüri on oma parema käe tõstnud kõrgele üle pea ja vasaku langetanud puusade kohale . käte vahel hoiab ta kõrget punase varrega oda , mille teraviku ta on surunud oma jalge ees lebava lohe kõrri . oma parema jala on Jüri asetanud sinakasrohelise lohe sabale , mis surve all tõuseb vonklevana ülespoole . pühale Jürile järgneb paremal sisetiival Maarja Magdalena . tema laines kuldseid juukseid katab valge rätik . nina tema näos on aja jooksul murdunud . Maarja Magdalenal on seljas tumeda mustriga kuldne kleit ja tema õlgadelt langeb tumeda voodriga kuldne pikk mantel , mille vasak hõlm on heidetud üle Maarja käsivarre . pühaku mõlemad käelabad on murdunud , kuid algselt on ta käes hoidnud salvimistoosi , mis pühaku atribuudina viitab sellele , et Maarja Magdalena pesi Jeesuse jalgu ja võidis need seejärel mürriga . Maarja Magdalena kõrval , paremal seisab Nivelli kertrud . kloostriülema ehk abtissina hoiab kertrud oma vasakul käsivarel väikest valgete seinte , teravkaarsete akende ja punase katusega kloostrihoonet . punapõsise kertrudijuukseid katab valge nunnaloor seljas on tal pikk rinna alt vöötatud kuldne kleit , mille muster koosneb korduvatest mustadest lehemotiividest ja meenutab apostel Mattiase rüümustrit . Gertrudi õlgadelt langeb raskete voltidena alla pikk kuldne kirsipunase voodriga mantel . püha Gertrudile järgneb paremal püha Birgitta , keda on kujutatud abielu naiserüüs tal on peas valge tanu , mida katab raskete voltidena langev pikk kuldne tumesinise voodriga kangas . kõige all kannab Birgitta tumedat peene kuldse mustriga kleiti . oma vasaku kõverdatud käe käsivarrel hoiab ta vaatajasuunas avatud raamatut ja peopesus tindipotti . Birgitta osutab raamatule oma parema käega , mille sõrmed on murdunud raamat ja tindipott viitavad Püha Birgitta ilmutusele , mis levisid käsikirjade ja trükis täna kogu Euroopas . Püha Birgitale järgneb Tüüringi Elizabeth , kes hoiab oma paremas käes taldrikut kalaga . teine kala on sajandite jooksul hävinud . Kaduma on läinud ka pühaku atribuut kann , mida ta algselt hoidis oma vasakus käes kalad ja kann viitavad Püha Elizabethile kui vaeste ja haigete eest hoolitsejale . Elizabeth kannab valget peakatet , mis langeb voltidena tema õlgadele ja katab rinnaesise . tal on seljas pikk rinna alt vöötatud kuldne kleit , mille tume lehtedest ja liiliaõitest moodustuv muster on sarnane retabli ülemise ja keskses kompositsioonis istuva Jeesus Kristuse rüümustriga . Retablis jaluse ehk predella avatud vaates on tõenäoliselt kujutatud püha hõimkonda ehk Neitsi Maarja emapoolset suguvõsa . predella korpuses seisavad kaheksa nikerdatud poolfiguuri ja tiibasid katvatel maalingutel on tegelasi kujutatud poolfiguuridena . Predello korpuses ehk keskosa skulptuurikapis on Neitsi Maarja emapoolse suguvõsa liikmete seas tõenäoliselt kujutatud Maarja ema Anna kolme meest , Joakimit , Cleofast ja Salomet ning Neitsi Maarja abikaasat Joosepit . arvatavalt on figuuride hulka algselt kuulunud ka Neitsi Maarja õed Maarja Cleofas ja Maarja Salome , koos abikaasade Alfeuse ja Sebedeusega , kuid osa figuure on hiljem asendatud ja ei ole valminud Hermen Roode töökojas . vasakult esimene poolfiguur on punakate juuste ja rullis habemega mees . peas on tal punase kangaga seotud valge turban , millelt langeb alla rinnale pikk valge siil figuur kannab seljas kuldset tuunikat ja selle peal tumeda voodriga kuldset paljumi . vasakult teine poolfiguur ei kuulu Hermen Rode töökojas loodud algsete skulptuuride hulka . sellest annab tunnistust nikerduse madalam kvaliteet , mis jätab figuurist kohmaka ja naiivse mulje . habetunud mehel on peas tume müts ja seljas pikk tuunika , mida katab õlgadelt alla langev tumemantel oma paremas langetatud käes hoiab ta raamatut , vasakus käes olnud atribuut on läinud kaduma . kolmas poolfiguur on tumedate juuste , habeme ja vuntsidega mees , kes kannab punasemustrilist kuldset tuunikat ja selle peal kuldkangast mantlit , tumeda voodri ja laia tumeda kapuutsiga . oma vasakus käes hoiab ta laia äärega kaabot neljandal poolfiguuril on rull lokkidena langev habe ja kõrvade kohal lokkidena üleskeerduvad juuksed . peas kannab ta lihtsat pottmütsi ja seljas kuldset tumedavoodrilist laia kapuutsiga mantlit , mille all on peene punase mustriga kuldne tuunika . mehe mõlemad käed on kõverdatud ja sõrmed rusikasse surutud , kuid algselt kummaski käes olnud esemed on kaduma läinud vasakult viies poolfiguur ei kuulu Hermen Rode töökojast pärit skulptuuride hulka . sellest annab märku töö madal kvaliteet . kujutatud meesfiguur on hapetunud ja kannab kangasmütsi . lihtsa tuunika peal on tal seljas tumeda voodriga kuldne mantel . oma vasaku käega hoiab ta üleval mantli hõlma kõverdatud parema käe sõrmed on rusikasse surutud , kuid tema kunagine atribuut on kaduma läinud . kuuendal poolfiguuril on tume rull lokkides habe ja tumedad vuntsid . peas kannab ta musta kangasmütsi , mille pikad siilud langevad kahelt poolt õlgadele . mehel on seljas tumeda voodriga kuldne mantel ning selle all piha kohalt nööritud peene tumeda mustriga tuunika seitsmendat pool figuuri on kujutatud vuntsidega , kuid nägu ja poos jätavad naiselikku mulje , mistõttu arvatakse , et algselt oli tegu naisfiguuriga . Figuuri pead katab kuldne punase voodriga kapuuts ning ta on rõivastatud kuldsesse peene musta mustriga kaunistatud vöötatud tuunikasse . Predello korpuse viimasel ehk kaheksandal poolfiguuril on laines tumedad juuksed ja rullokkidena langev habe . peas kannab ta punast üleskeeratud servaga kaabut ja seljas lihtsat kuldset vöötatud tuunikat , mille laia kraed palistab must laiserv . avatud Predello välistiivale on maalitud stseenid , mis kujutavad samuti Neitsi Maarja emapoolset suguvõsa kummalgi tiival on kaks tahvlit ehk kokku on kujutatud nelja perekonda . tahvleid ääristab punane raam , mida ehivad kuldsed ornamendid . taust tegelaste selja taga on kõigil tahvlitel sarnane . see on tume ja kaunistatud kuldsete korrapäraste taevatähekeste ridadega sarnaselt skulptuuridega on tegelasi kujutatud poolfiguuridena ja kõigi pereliikmete peade juurde on maalitud otstest keerduvad valged tekstilindid , kuhu on kirjutatud nende nimed . predella vasakutiiva esimesel , vasakpoolsel tahvlil on kujutatud Neitsi Maarja täditütart Elisabeti koos abikaasa Sakariase ja poja Ristia Johannesega kolmikgrupis seisab vasakul Elizabeth ja paremal Zacarias ning nende kahe vahel on väikese poisina kujutatud Risti ja Johannes . Elizabeth kannab lihtsat meresinist kehasse töödeldud kleiti ja selle peal vaarika punast mantlit . peas on tal mantliga samas toonis kõrge ümmargune tanu , mida ehib lauba kohal pärlitega pross . Tanu hoiab paigal valge kangas , mis jookseb lõua alt läbi . Elisabeth on oma parema käega üles tõstnud mantlihõlma ja vasakuga toetab oma pisipoega . Sakarjasel on seljas mururoheline rüü , mille karusnahkse äärisega lõhikutest paistavad liivakollased käised . tema õlgu katab lai veripunane krae , mis on kuldpaelaga ääristatud . Sakaariasel on peas terava tipuga kõrge ploomililla müts , mille ümber on kuklasse sõlmitud valge rätik . Sakaarias on pöördunud vasakule ja vaatab alla oma poja suunas , õnnistades teda oma parema käega . Risti ja Johannest on kujutatud umbes kuueaastase poisina . tal on helepruunid , lühikesed laines juuksed ja seljas pikk lihtne pruun rüü . Johannes hoiab oma vasakul käel raamatut , millel lebab väike valge lambatall , keda ta õnnistab oma parema käega . vasaku välistiiva parempoolsel tahvlil on kujutatud Neitsi Maarja tädi Esmerjat koos abikaasa ja kahe lapsega . Esmerja seisab vasakul ja tema abikaasa Efraim paremal . Nende vahel seisavad poeg Heljud ja tütar Elizabeth ehk Neitsi Maarja tädipoeg ja täditütar tädi . Esmerjal on seljas kuldkangast kleit rohelise peenejoonelise lehemustriga . kleidi rinnaesine ja käiseservad on kaunistatud valge karusnahaga . tema õlgadelt langeb alla ploomililla mantel . Ezmerja kannab kõrget meresinist tanu , mida hoiab paigal lõua alt läbi tõmmatud kollane kangas . tanu ehib lauba kohal suur pross e . Efraimil on kaheharuline hallikas habe ja peas teravatipuline veripunane turbanmüts , millel on pikad rohelised kõrvukatvad siilud . seljas kannab ta peene punase mustriga kuldset rõivast . Rüü lai krae ja käiseservad on kaunistatud karusnohaga . Jismeeria käte vahel on tema poeg Heljud , keda on kujutatud umbes kuueaastase väikese heledapäise poisina , kes kannab punast rüüd valge põllega . Efraimi ees seisab loomilillas lihtsas kleidis peretütar , Heljudi vanem õde Elizabeth , kes ulatab oma vennale punase õuna redella parema tiiva vasakpoolsel tahvlil on kujutatud püha Anna õe , Esmerija poeg , eeljõudi koos naise Emerentsia ja poja e-nimiga . vasakul seisab Emerentsia , kes on oma pea kallutanud paremale eeljõudi suunas ning hoiab oma paremas peos nende vahel seisva poja e-nimi paremat kätt . Emerentsia pilk langetatud laugude all on õrn peas on tal kõrge mururoheline tanu , mis on lõua alt kinnitatud valge kangaga ja mida ehib suur pärlitega kaunistatud pross . seljas kannab ta beežide käistega mururohelist kleiti , mille peal on hermeliinist vest . Eliudil on kahte pikka lokki sätitud ruuge habe ja peas lauba kohalt etteulatuva osaga ploomililla sukkmüts seljas kannab ta rohelise taimemustriga kuldset rõivast , mis on vöötatud rulli keeratud valge kangaga . tema õlgu katab lai hallist karusnahast krae . emerentsia ja eeljõudi vahel seisab nende poeg Eenim , keda on kujutatud umbes kuueaastase poisina . helepruunide juustega Eenim vaatab paremale oma isa eeljõudi suunas . seljas on tal veripunane pikk rüü musta vööga parema tiiva parempoolses stseenis on kujutatud täiskasvanud Eenimit koos oma naise , Memelia ja poja , servaatsiusega , kellest sai piiskopp pühak . vasakul seisva Memelia pilk on pööratud abikaasale Eenimile . oma parema käega osutab naine poja servaatsiuse suunas , kes seisab nende kahe vahel . Memeelia kannab peas kõrget metsarohelist tanu , mis on lõua alt kinnitatud valge kangaga . tanu keskosa kaunistab pärlitega tikitud lai kuldpael . seljas on tal valgete pikkade käistega pikk ploomlilla kleit , mille kaelust kaunistab pärlitega tikitud kuldne palistus e . Eenimit on kujutatud musta kaheharulise habeme ja tumedate vuntsidega peas kannab ta teravatipulist veripunast pärlitega mütsi ja seljas punast kuube . tema õlgu katab kuusnurkne sügavsinine krae , mille serva palistab pärlitega tikitud kuldpael . kraenurkade küljes ripuvad kuljused . Eenim on pea pööranud paremale ja suunanud pilgu eemale kuid osutab oma vasaku käega pojale servaatsusele , keda on pildi keskel kujutatud kuueaastase poisina . väike servaatsus kannab piiskopi rüüd , mis sümboliseerib tema tulevikku . peas on tal piiskopi peakatte mitra ja käes valged kindad . oma vasakus , kinnastatud käes , hoiab ta kõrget tipust keerduvat karjasekeppi seljas kannab servaatsius eest prosiga suletud kuldset preestri mantlit , mida kaunistab roheline taimemuster . kui soovid edasi liikuda kannatusaltari juurde , vajuta neliteist .